Nō reira e te iwi, kia noho tonu iho ki Te Tai Tokerau, otirā, mōkori tātou i te whai wāhi mai o te heamana o te Poari o Ngāti Wai, arā, o Aperehama Edwards ki te kōrero ki a tātou i Whangārei. Nō reira e te rangatira, tēnā koe, nau mai rā. Tēnā koe. Kia ora rā koutou. Tuatahi, te hunga ātete kano ārai kua hui nei ki roto o Waitangi, kino o Piropiro, pai rānei o Piropiro i tā rātou mahi? Heoi nō rā ko te hēmanawatanga e hēmanawa atu nei mō te hauora o te tangata, mō te hauora o te iwi. Ana koina te āwangawanga i tēnei wā tonu kia haumaru ai te iwi kāinga, ā, otirā te hunga kua taetae mai. Kei konā ngā āwangawanga a Te Tai Tokerau i tēnei wā. Ā, mōhio tonu atu te motu, ā, kua pupū ake a te mate urutā ki konei, ā, e pupū tonu mai na i roto o Tāmaki. Ana ko te āwangawanga mehemea te hunga nei i ahu mai i waho atu o Te Tai Tokerau, ka horapa. Ā, otirā, ā, i tēnei wā tonu tohe ko te tohua o Te Tai Tokerau e ana uri, ā, me noho anō nei kei te taumata tuatoru tātou e haumaru ai tātou. Mm-hmm. Taihoa ake nei ka kapo ake i tēnā whakaaro ōu e pā ana ki te hoki, ā, te hokitanga atu rānei o Te Tai Tokerau ki te taumata tuatoru. Engari, ki ō whakaaro, āe rānei kei te ngana, ā, te hīkoi nei, te hunga porotū nei ki te kāhaki, ki te tāhae rānei i te mana o te rā nui āpōpō e whakamaharatia ai e tātou te Whakaputanga? Koirā, koirā hoki te āwangawanga a ētahi, he rā hakahirahira te 28. Ko te 28 hoki te rā e maumaharatia ai tātou ki tēnei papa pounamu a ō tātou tūpuna mātua, arā te hakaputanga o te rangatiratanga o Niu Tīreni. Koia te kaupapa. Te āwangawanga. Ā kaupapa kē atu ka mea hiratanga o te kaupapa e tika kē hei whakanui mā tātou i te 28. Mm, mm. He rā nui taioreore, he rā tino rangatiratanga rawa, rawa atu te rā pōpō. Nā, kia hoki anō ki ō kōrero mō te taumata tuatoru, he aha koe, otirā ētahi o koutou o ngā rangatira o Te Tai Tokerau e akiaki tonu nei i te kāwanatanga kia whakahokia Te Tai Tokerau ki te taumata ōhiti tuatoru? I tino puta tērā whakaaro i ngā rā whakatā kua pahure. I runga i te mōhio he rā whakatā hoki, ka mutu i te kakekake tonu a te tokomaha o te hunga pokea ki te mate nei i roto o Te Tai Tokerau, me te mōhio katoa katoa he uri Māori. Nā reira, i puta tērā kōrero i runga i te āwangawanga, E āwangawanga pēnei nei e, me tiaki tika ngā uri o Te Tai Tokerau kei pāngia te mate, kei hora te mate. I hiahia mātou kia noho ki raro i te te taumata ohotata tuatoru, kia kite rā anō i te hōhonu, i te whānui o te horapa o te mate i roto i Te Tai Tokerau. Te āhua nei tēnei rā tonu e hanga kitekite atu ana, kua mau. Tāria ake ka tino mōhio pū mehemea kua mau, mehemea e puta tonu atu ana. E te rangatira, e te tuakana Aperehama, e mihi nui atu ana ki a koe, kua peto te wā ki a tāua, engari, he rawe te kite a koe, he rawe hoki te rongo atu i a koe, nō reira, nei te mihi nui ki a koe, e te rangatira Aperehama Edwards, tēnā rawa atu koe. Kia ora rā. Hoi nō rā e te iwi, e whakapāha atu nei ki a koutou i te tapepetanga o te hononga i waenganui i a māua ko Aperehama i mua tata ake nei, āhua pōtatutatu te putanga mai o te reo, ā, hoi anō, he rawe hoki te reo o tērā tangata, nō reira pai te rongo atu i āna kōrero, i ōna whakaaro.